Welcome back guys, back to my channel. Today I'm gonna look that's inspired by fall. Bienvenidos a mi canal. Hoy voy a hacer un look que está inspirado de otoño. The first thing that I did was I prepped my face with the Baby Skin Instant Pore Eraser as my primer. Ahorita vamos a usar este Baby Skin Instant Pore Eraser, que es una base que minimiza los poros y prepara la piel para la base. The next step is I'm using this BH Cosmetics Flawless Brow Trio and I'm filling in my eyebrows. El próximo paso es que voy a usar este Flawless Brow Trio de BH Cosmetics y voy a llenar mis cejas. Next thing I did was I prepped my eyes with the Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. El próximo paso que hice es que usé esta base de Urban Decay para preparar los ojos para las sombras. Now I'm taking this Androgyny palette by Jeffree Cosmetics and I am taking the shade Safe Word. Ahorita estoy cogiendo esta paleta de Jeffree Cosmetics y cogiendo la sombra que se llama Safe Word. Then I took the Nubian 2 palette by Juvias and I took the shade Morocco and I started on the outer V of my eye. Ahorita cogí esta paleta que se llama the Nubian 2 de Juvias y cogí la sombra que se llama Morocco en la V externa del ojo. Next, I took the Nubian palette by Juvias as well, and I took the second shade in the first row, and I put that on my lid, blending it with the Morocco shade. Cogí la paleta de Nubian de Juvias también, y cogí el segundo color y lo mezclé con la sombra Morocco en todo el párpado móvil. Next, I took the shade next to it and I just blended it with all the colors that we previously put. Ahorita cogí la sombra que estaba en el lado y las mezclé con las sombras que ya pusimos. Then I went back to the first palette and I grabbed a little bit more of that shade Morocco and I blended it a little bit more on my outer V. Después yo cogí un poquito más del color Morocco y lo mezclé con las otras sombras. Now, staying with the same palette we just used to grab a little bit more of Morocco, I grabbed the shade next to it named Madagascar and I applied that on the outer V. Ahorita cogí la misma paleta que yo cogí el color Morocco y cogí la sombra que está en el lado que se llama Madagascar y la puse en el V externa del ojo también. Next, I
I took a flat brush and I used the color Ya in the same palette, and I wet it with a little bit of MAC Fix Plus to make it stick a little bit more. Después yo cogí una brocha que tiene los pelos más planos. Voy a poner en la brocha el color que se llama Ya de esa misma paleta y la mojé un poquito con MAC Fix Plus para que el color se pegue mejor. Next, I took the shade Kenya and I applied that on the outer V of my eye. Después yo cogí el color que se llama Kenya y la puse en el V extremo del ojo. Now I took a clean brush and I just blended all the colors together. Ahorita yo cogí una brocha limpia y mezclé todos los colores juntos para que todo se vea difuminado. Next, I'm taking this Kiko Milano eyeshadow stick in black and I am tightlining my eyes. Ahora estoy cogiendo un pincel del color negro y lo estoy poniendo en la línea de agua de los ojos. Now I'm taking a clean brush and I'm just blending that a little bit more downwards just to give it a little bit of a smoky effect. Ahora estoy cogiendo otra brocha que está limpia y estoy difuminando también el color negro para que se vea el efecto de smoky. Now going back to that same palette, I'm taking the color Kenya and I'm blending it with the black liner we just put. Ahora regresando a la paleta que usamos, voy a coger el color Kenya y lo estoy mezclando con el pincel negro que pusimos. Now I grabbed this shade named Zuri and I'm just going to put that on the inner corners of my eyes and under my brow bones to highlight my eyes. Ahorita voy a coger esta sombra que se llama Zuri y la voy a poner en las lágrimas y debajo de las cejas para iluminar el ojo. Now I'm just taking the mascara that I'm currently wearing and I'm adding about 1 or 2 coats. Ahorita estoy cogiendo la máscara que en este momento estoy usando y poniendo por ahí 1 o 2 capas. Here I'm just mixing my 2 favorite foundations, one's by Kiko and one is by Neutragina. Ahorita estoy cogiendo 2 bases, una es de Neutragina y otra es de Kiko Milano. Me gusta mucho el efecto de las 2 bases combinadas. Now I'm taking this Androgyny concealer and putting that under my eyes and certain areas of my face to highlight. Ahorita estoy cogiendo este corrector para debajo de los ojos, pero también lo estoy poniendo en la cara para iluminar unas partes.
Now I'm gonna take my Airspun translucent powder and I'm gonna bake and set certain areas of my face. Ahora voy a coger este polvo de Airspun y lo voy a poner en las partes que quiero que absorba el aceite extra de la cara. Now I'm taking my favorite matte bronzer and I'm just warming up my face around my cheeks and my forehead. Ahorita estoy cogiendo este bronceador mate y la estoy poniendo en las mejillas de la cara y también por la frente. After I just added my favorite lashes, I am gonna line my lips with MAC's Soar Lip Liner. Ahorita voy a coger el pincel de los labios de MAC en el color Soar y voy a alinear los labios. Y ahora estoy cogiendo el lipstick Myrrh también de MAC. I'm also taking Myrrh by MAC and applying that all over my lips. And last but not least, I'm gonna take this highlighter by e.l.f. and just highlighting my cheekbones. Ahorita estoy cogiendo el iluminador de e.l.f. y poniéndolo encima de mis cachetes. Alright guys, thank you so much for coming back to my channel. Don't forget to like and subscribe. Muchas gracias por venir a mi canal y no se les olvide a gustar y suscribir a mi canal. Bye!